Monpathar hatio Tipra Mothani luajimung bai kaisa tongthoktok pandani bisingtwi palaijakha Bubagra Bir Bikram Kishore Manikyani philsara 14 achaimani sal. 36 Santirbazar Bidhan Sabha Center o Tipra Mothani luajimung bai tongthokni bisingtwi Bubagrani achaima sal palaithani o cake rawi tongthoktok panda khlaijakha. O pandao musical chair khobwi juda juda thwngmung thwngjakha tei thwngnairokno tei puila ulnwi ulthamni achukthai manairokno borom rwwi sokot bai yapharjakha. Bubagra Bir Bikram Kishore Manikyani achaima salno rwgwi o panda tongthoktok wngkha tei amchaini borokrok kuthumma bo nukjakha. O pandao phaimanjak phaikha Dokhin Hangkor Zonal Joint Chairman Harendra Reang, Sub Zonal Chairman Ranjit Reang, Block President Tapos Reang, TWF Block President Sonam Reang, Jini Debbarma khobwi Tipra Mothani kubun mung gwnang adongrok. O samung bwtang o tongthok salno twiwi khuk khengkha Dokhin Hangkor Zonal Joint Chairman Harendra Reang. Tini 19 tarik August, chini Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni achaima sal. Tini o chwng bo ha Bubagrani bwsa wngwi, bo hani chini Maharajani bwsa wngwi, tini chwng chini Maharajani birthday chwng celebrate khaio. Omo thai wngkha chini 36 Santirbazar, Monpathar, chini ro bazar o chwng bo celebration khaio. O Monpathar o chwng 114 tomo je Bubagrani jonmo barshiki o chwng palomo jaga o. Tini ro phaiye sokphaiha chini roni district president, block president, YTF president, TWF president, hwnkhe joto Tipra Mothani active leader workers rok naithok tongthok kheye chwng palokha, chwng sub zonal ni nobo concern laha, abdi khe leader rok bangma thungye Tiprasa rok tini hohom dom dom khe tini chwng bo jaga o birthday palokha. Joto to chini Bubagrani asirbad chini saka o tongnai, chwng bo ha tongthai trek maya wngnai, joto to Bubagrani asirbad chini saka o tongnai, chwng bini tola o tongya wngnai. Aboni asirbad bai kheye, chwng aboni khe Ishwarno saimo bai kheye, bo ha o tong chini yo chini Bubagrano maimo bai bari khaksa khe ma. Chwng asa kheyo, chini future o, chini second generation o bo, chini Bubagrani asirbad bai kheye, bo hano tei khorni mani lama, chini Bubagrano chwngno dorkar lai khe nai. Kau khe chini joto. Hambai.